Posachedwa apa tikupasirani nkhani zimene zawerengedwa lero pa television ya Times lero pa 9 Oktoba 2024. Takhani pompo mumve kuti kodi lero kwachitika nkhani zanji. Toyamba madzulo ano anthu ochepa ndi amene anabwera kudzachita zionetsero mu mzinda wa Lilongwe. Anthuwa akufuna kuti bwalo la milandu liunikire zosintha lamulo lokhudza chisankho limene likufuna kuti munthu akuyenera kukhala ndi chiphaso chaonzika ngati chomuyeneleza kuvota. Mwazina lamuloli limaloleza anthu okhawo omwe ali ndi chiphaso chaonzika kuti ndiomwe akuyenera kulembetsa mkaundula woponya voti pogwiritsa ntchito chiphaso chaonzika. Pemphero Malimba ali mu mzinda wa Lilongwe. Anthu ochita zionetserozi omwe analipo osapyola makumi awiri anachita zionetserozi pansi pa magulu a Concerned Citizens of Malawi komanso Economic Freedom Movement kuchokera pafupi ndi hotela ya Crossroads kukafika ku ofesi za bwanamkubwa wa boma la Lilongwe. Kalata ya madandaulo awo inalandiridwa ndi bwanamkubwa wa bomali a Lawford Palani komanso oyimira akubwalo la milandu a Kingsley Mlungu. Mmodzi wa akuluakulu a gulu la Concerned Citizens of Malawi a Edward Kambanje atanachita zionetserozi pokwiya ndi kulephera kwa aphungu a ku nyumba ya malamulo kuti akambirane zakufunika kosintha lamuloli pamene ankachita zokambirana zawo posachedwa apa. Akambanje anafotokoza kuti cholinga chawo ndi kuonetsetsa kuti mabwalo a milandu chozindikiritsa anthu kuti alembetse mkaundula wa voti kuli ndi kuthekera kopangitsa kuti anthu ena amene alibe chiphasochi asadzakhale ndi mwayi wolembetsa mkaundulawo. Kuti asanafike tsiku la pa 21 khoti lipereke chigamulo kunena kuti izi tayamba ni mwayidzeka tigwire ntchito mungicha timapangira kale aliyense akhale ndi ufulu wovota. Tikati aliyense pali ena ali ma driving license ena ali ma passport amene asatsekeredwe kunja. Poyankhula atalandira kalatayi apalani akira anthuwa kamba kochita zionetsero zawo zabata. Kaka imene kuti kudisha lende ndalandira malo mwawo kuti kwapasira kutakachiwekera. Ndipo tikuzonga ndalandira. Pakadali pano woyankhulawo pa nkhani za ndale komanso ulamuliro wabwino wa Ndafu Mkhuche ati kusabwera anthu ku zionetserozi kutha kukhala kamba kuti anthu omwe anakonza zionetserozi sadamemeza anthu mokwanira. Kusabwera kwa anthu sikuti anthu anasiya kukhulupirira zionetsero ayi, komanso kwambiri zimatengera kuti kodi amene akukonza zionetsero nkhaniyo anayilankhula momveka bwino motani. Izi zikudza pamene bungwe la MEC likuyembekezereka kuyamba ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti pa 21 mwezi uno. Bungwe la oweruza milandu la Magistrate and Judges Association of Malawi la na mmodzi wa amene amayimira anthu pa milandu Lectures Kamangira kuzokambirana. Izi zikutsatira zimene loyayu wakhala kulemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook. Akamangira amene akhala kulemba nkhani zokhudza oweruza milandu Ken Manda kuchokera pa 2 mwezi uno akupitirirabe kutero ngakhale Amanda kudzera mwa loya wawo Michael Goba Chipeta awalembera kalata kuwauza kuti asiye komanso kuti apereke chipepeso cha ndalama zokwana 250 million kwacha kwa Amanda ati kamba kowayipitsira mbiri. Mwazina akamangira akunena kuti Amanda ndi oweruza milandu wachinyengo komanso wakatangale ndipo akuti pali madandaulo ambiri okhudza zigamulo za Amanda koma ati akuluakulu kumabwalo a milandu akumawateteza. Bungwe la Non-Governmental Organizations Regulatory Authority Ngora lati kusalumikizana bwino pakati pa mabungwe ndi akuluakulu aboma pogwira ntchito zawo kuchititsa kuti kagwiridwe ka ntchito kazikhala kovuta. Mkulu wa bungwe la Edward Chileka Banda wati nkofunikira kuti ntchito za chitukuko zizigwiridwa molingana ndi ndondomeko za chitukuko. Isaac Salima akufotokoza. Bungwe la Angola sabata yamawa likuyembekezeka kukumbukira ntchito zake pamwambo umene uchitike pa Oktoba 16 ku bwalo la Sanjika mu mzinda wa Blantyre pamene mtsogoleri ino adzakhale mlendo olemekezeka. Malinga ndi izi akuluakulu ochokera mabungwe osiyanasiyana mdziko muno akukumana mu mzinda wa Blantyre kwa masiku atatu kuti akambirane komanso kuonesera pa zimene akhala kuchita pa nkhani yofuna kuchitapo kanthu pa chitukuko cha dziko lino.
pa tsiku loyamba la mkumanowu adawunika pa nkhani zokhuza maphunziro mdziko muno. Achileka Banda adati ndikofunikira kuti akuluakulu aboma komanso amabungwe adzigwirizana akamagwira ntchito zawo kotero kuti ntchito zambiri zizikhala zikuunika pa masomphenya a dziko lino. Ndiye tinaona kuti muchaka chimenechi nkhani zina zikuluzikulu zimene ma NGOs akupanga ndikuthandizira kuti maphunziro apite patsogolo. Ndiye tinaona kuti ndi bwino tiatenge ma NGOs boma komanso amene akutithandiza ngati ma development partners kuti tikambirane kuti mavuto ali mu sector imene ndi otani. Amene amalangiza mtsogoleri wa dziko lino pa nkhani za mabungwe Martha Kwataine adati mkumanowu ndofunikira kwambiri. Mkumano umenewu ndofunikira kwambiri chifukwa uthandiza kuti mabungwe aja pothandizana ndi unduna wa za maphunziro awunikire kuti kodi tichita bwanji mu sector imeneyi, nanga mabungwe tingagwira nawo ntchito bwanji kuti kodi pamene pali zotsamwitsa ndi pati nanga tikonze limodzi motani. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la National Planning Commission Ivan Chauya adati ndondomeko zambiri zochitika mdziko muno zizilunjika ku masomphenya achitukuko a dziko lino. Kupezeka kwathu pamalo pano kuli kupambana ifo ino kuti mabungwe awawo imapauka amene si mabungwe aboma amayeneranso kutenga gawo kupereka nawonso mmene akupangira implement ndondomeko zimenezi. Ndicho kupezeka kwathu ndinso nafeso kuti awunikire kuti kodi iwo ngati mabungwe aboma mapulani awo angayali bwanji. Ngora ndi bungwe imene imayang'anira mabungwe onse amene si aboma amene amagwira ntchito zawo mdziko muno. Apolisi kulumpi ayamba kafukufuku ofuna kugwira achinyamata ena omwe anaphwanya galimoto ndi kuvulaza ena pomwe amabwerera ku mwambo wa gona pamuhanya umene unachitikira pamalo achikhalidwe a Kadumuliro ku Lero mboma la Rumpi. Mneneri wa polisi ya Rumpi a Noel Kanchenga wati apolisi anagwira mfumu Chilongozi omwe akuganizira kuti anatsogolera za chiwembuzi kuchokera ku Nzuzu nayu Sam Kalimira. Akanchenga anakuti mfumu Chilongozi ndi gulu lina la achinyamata amagenda galimoto zomwe zimadutsa mphepete mamanda komwe achinyamatawa adali, ndipo galimoto ina yomwe idanyamula anthu a mtundu wa chiphoka idaphwanyidwa magalasi. Akanchenga anakuti mfumuyi ayipatsa mlandu ophwanya katundu komanso kuvulaza anthu komano apereka belo kwa oganizidwayo. Iwo kenakana kuti mayi mmodzi anavulala komano anamtenga kuchipatala cha paboma pa Rumpi kumene watuluka. Afuma amenewa ayankha mlandu wa malicious damage chifukwa minibus imene anthu amene amachokera kuphoka anakwera anayigenda glasi la kumbuyo linasoka komanso la mphepete chakumanja uku linasokanso, ndipo pochita zimenezi kunapezeka kunena kuti mzimayi mmodzi anavulala ndipo amenewa anapita kuchipatala. Anofunding poyanga pamwambo wagona pamuhanya themba la mathemba chikula mayembe idanena kuti mfumuyi ndi yokhayo yomwe ili mfumu yayikulu yatumbuka yovomerezeka ndi boma komanso banja la chifumu. Iwo anachenjeza anthu omwe akuchepsa ufumu wawo kwina kuti malamulo adzagwira ntchito. Mawu a chikula mayembe akudza pomwe anthu ena omwe ali pambuyo pa amtima gondwe akhala asakukhutira ndi kuvomereza za ufumu wa Bongololo Gondwe omwe pano ndi themba la mathemba chikula mayembe. Kumwambowu apolisi omwe adanyamula futi adayima mphepete mwa manda kumene kudali gulu la achinyamata omwe amagwira ntchito yomanga chiliza. Achinyamatawa ena amanyoza anthu omwe amadutsa kuchokera kumwambo wapagona pamuhanya. Wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono komanso chikhalidwe Owen Chiwomanika adayankhula kumwambowu kunena kuti mafumu akuyenera kugwirizana ngati afuna kuti chigawo chakumpoto chitukuke komanso dziko la Malawi lipite patsogolo ndi chitukuko. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhalani pomwe. Takulandirani kupitiriza nkhani zathu madzulo ano. Woyankhulira apolisi mdziko muno apita kalaya wati thupi la wachiwiri kwa mkulu wa apolisi mdziko muno a Kaspa Chalera alika m'manda lachisanu. Achalera amwalira usiku walachiwiri ku chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe. Akalaya ati thupili alika kumudzi kwawo kwa a Matako ndi la mfumu yaikululukwa mboma la Kasungu. Iwo adawonjezera kuti apolisi ataya munthu ofunikira kwambiri
amene wathandiza kupititsa ntchito zawo patsogolo. Achalera agwira ntchito ya polisi zaka 36 ndipo mchaka cha 2022 ndi pamene adawakweza fika pa udindowu. Wachiwiri kwa nduna za umoyo a Halima Daudi wati ogwira ntchito amphamvu amatha kukhudzidwa ndi makamaka m'malingaliro ngati agwira ntchito m'malo osayenera. Daudi anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamene dziko la Malawi likuyembekezeka kukumbukira tsiku la nkhawa za m'malingaliro lachinayi likudzali. Tili ndi zambiri pa nkhani mulipotire. Tsiku la maganizo angwiro pa dziko lonse lapansi lidakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo kudziwitsa anthu nkhani za kaganizidwe ka ngwiro komanso kuthandiza anthu amene akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Dziko lonse lapansi likumbukira tsikuli pansi pa mutu wakuti nthawi yakwana kulimbikitsa maganizo angwiro m'malo ogwiramo ntchito. Koma dziko la Malawi likukumbukira tsikuli pansi pa mutu wakuti nthawi yakwana yolimbikitsa maganizidwe angwiro m'malo ogwiramo ntchito. Ogwira ntchito athanzi ndi ofunika pa ntchito. Ndipo polankhula ndi olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe lachitatu, wachiwiri kwa nduna za umoyo a Halima Daudi anati nkofunika kwambiri kuti akuluakulu aonetsetse kuti m'malo ogwiramo ntchito akulimbikitsa kaganizidwe ka ngwiro. Tionetsetse kuti amene akutimalemba ntchito tifuna tionetsetse kuti kukhale environment yabwino kuntchitoko kuti anthu akamapita kuntchito asabakhale ndi ina maganizo oyipa kapena aziganiza zinthu zoyipa. Ndife ngati akunduna tikuyesesa kuti kuchokera lero mpaka nakalekale kukhale ma sensitization tizafotokozera anthu kuti akhale ndi maganizo angwiro pena palipo sisi kuntchito kokha. Ndipo mkulu wa World Health Organization kuno ku Malawi Anima Kimambo ati pali zinthu zambiri zomwe zimachititsa kuti anthu asaganize mwangwiro. Malingana ndi Kimambo, zina mwa izo ndi monga kusalidwa, kusapatsidwa mfundo zabwino zogwirira ntchito, kulipiridwa makobidi ochepa, komanso mabwana osaonetsa chidwi pa ogwira ntchito awo. Pamene anthu ochuluka akupitiriza kukhudzidwa ndi njala, mabungwe ena akuthandizira pa ntchito yopereka chakudya. Bungwe la Feed the Hungry nalo lapereka chakudya ku mabanja pafupifupi 300 andi la mfumu yaikulu ku Nthembwe mboma la Blantyre. Mkulu wa bungweli Praise Ijalasi wati iyi ndi mbali imodzi yothana ndi vuto la njala. Mwazina bungweli lapereka ufa, mpunga ndi zovala. Ijalasi akufotokoza zambiri. Leo pakadali pano ngati pano pokha pali mabanja opitilira 300 amene tiwafikire tsiku la lero. Ndipo ngati bungwe la Feed the Hungry pakadali pano ana okhalira tikudyetsa ku Malawi kuno akupitilira 80,000 ndipo munyengo zonse zimene kwakha kuchitika disaster ngati nthawi ya cyclone Anna, Fred zinazo ndi mate ena onse takhala tikutumikiranso anthu opitilira pafupifupi kuposa Emilia. Ndipo imodzi mwa mafumu amene anthu ake apindula yalankhula motere. Kuthokoza kwambiri voice imene lili la angire ndathokoza kwambiri kudera langa pofika ndipo lithandiza kwambiri komanso ndikuchithandiza imene asasire pompa kunoko vuto la njala ndimene lili likulu kwambiri foti chaka chatha chisida kolole mpaka chaka nzaka kudera lathu lino. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Anthu ochepa izo zinali nkhani zimene zawerengedwa lero pa Times